¿Que por qué ocupo protecciones si solo manejo un scooter 150? Sin importar la cilindrada que manejes, es primordial usar tu equipo de protección, ya que en una caída el suelo es el mismo. Tendrá una variación en la caída con la velocidad que lleves, pero al usar tu equipo de seguridad minimizará el raspón en tu piel contra la carpeta asfáltica. Siempre recuerda que los percances están a la orden del día y que mejor estar preparado. Vístete para la caída, no para la salida. Un saludo de tu amigo Trujis Motovlog.